Bimalasiw ni Jesus ket nagsubli iji bangir ti danaw. Idi addan iti igid, inaribungbungan tinakaad-ado at tao. Demteng ni Jairo may isang official iti sinagoga. Idi makita na ni Jesus nagparintumeng ket nagpakpakaasi ken kuana. Nganin matay ti balasitang nga anak ko, umay kakadi, ket ipatay mo ta imam ken kuana tapno umimbag ket agbiag pay. Kimuyog ni Jesus ken kuana, nakikuyog met tinakad-ado at tao nga agdidinnoron iti likmot na. Adda ijay ti may sa babae asa nga pulo ket dua at awenen nga agsagsagaba iti panagbulos ti dara. No pay adon tinangag-agas ken kuana ken nagastonan ti amin a kwartana iti pinagpapaagas na. Di met imimbag no di ket limmallalo ti sakit na. Nadamag na ti maipapan ken Jesus. Nakilinnet-let nga rod kadagiti tattao ket nakaasideg iti likodan ni Jesus. Sinagid na ti kagay ni Jesus ta kinunkunana iti bagina no masagid ko la kumauray ti kawes na laeng umimbaga kon. Dagos asim mardeng ti panagbulos ti dara na ket narikna na nga imimbagen. Iti dayta akan ito nadlaw ni Jesus nga adda pan nakabalin arimwar ken kuana ket sinango na dagiti adda iti likodan na sa nagsaludsod. Si asino tinangsagid ti kawes ko. Kinuna dagiti adalan na makitam dagiti adu a tao nga agdidinnoron iti likmot mo. Ket saludsodem pay laeng no si asino tinangsagid ken ka. Ngem inwaras ni Jesus ti panagkita na tapno kitain na no si asino tinangsagid ken kuana. Gapu ta nabigbig ti babae ti napasamak agtigtigarger iti buteng na immasideg ken Jesus ket nagparintumeng iti sangwanan na. Impudno na ti amin ana aramid. Anak ko kinuna ni Jesus iti babae pinaimbag na kate pammatim. Inkan asitatal na ket saanton nga agsubli ti sakit mo. Madamapay lang agsasaon ni Jesus iti dumteng dagiti naggapo iti balay ni Jairo. Natayan ti anak mo impadamag da ken kuana. Apay aringgurem pay laeng ti maestro. Saan nga inkaskaso ni Jesus ti imbagada ken Jairo. Kinunanakit di ken kuana, di kaagda nagpapigsaem ket di ti pammatim. Saanen nga impalubos ni Jesus ang makikuyog kadagiti tattao ken kuana. Malaksid ni Pedro ken dagiti agkabsat a Santiago ken Juan. Idi sumangpet da iji balay ni Jairo, nakita ni Jesus ti kumariboso at tao. Agsangsangit ken agdongdong awda iti napigsa. Apay nga umariwawa kayo, sinaludsod ni Jesus apaman anakastrek iti balay. Apay nga agdongdong aw kayo. Saan anatay ti balasitang maturog laeng. Kinatkatawaan dagiti tattao. Pinarwar na amin ida sana inayaban dagiti nagannak ken dagiti adalan na. Ket simrek da iti seled ayan ti balasitang. Inigaman ni Jesus ti ima ti balasitang sana kinuna. Talitakum, kayat nasawen, balasitang bumangon ka. Dagos abimmangon ti balasitang ket nagpagnapag na. Kasangapulo ket dua ti tawen na. Kastaunay ti siddaaw da iti napasamak. Ngem impaganet-get ni Jesus nga awan pangibagbagaan da iti daytoy. Pakaninyo ti balasitang kinunana. Kakabsat ti Ibanghelyo ti Apo. Ayaw timipay ken ka, O Kristo. Good morning. Maudi nga misa kon, dito'y tatta. Da kayo nga umay mangkita, no pumanaw ako nahang kay madanagan, may salarabiin niya. Makiturog akto pa'y basit mo't baka ano, pagawidan dak maadagosan niya. Sana all, kung kunaktulat tamutin naka-aircon kayon to. Ang kanya kon, umapalak to. Ngam diyo ammo, nabarbaro di simbaan nga papanakngam da kayo niya. Kabless la idi November. So nga rot-rot to dato yan, mayat to pailakan niya may. Okay, madanagan. Speaking of apal,
Apal ko na tayo, at nasayaat nga apal, at damot dakes nga apal. Anya nga minti apal, envy. Iti Tagalog. O nya Tagalog ti apal? Inggit. Inggit ngisit ka ko na, dan sa mo no kasi iso dayahan. Na isa balim. Inggit, apal. Depende ya apal, adda nasaya at nga apal kuna tayo. Ti ano nasaya, depende di puso ti tao. No nasaya at di apal mo, kas pangaringan kuma. Di ka arubam. Wow, nagiposmet. Nagtugamot ni anak nan. Makaruar mo't iti board exam nan agtrabahon. Kasi kano nasaya at di ka pupusom, anya ti kunam ka di pamilyam di anak mo. Nakong saya atin nyo ti agbasa. Tatumulad kayo kinimanang wano ni manong yo. Nasayaat nga apal dayay, han? Nasayaat dayay. Ito na makatrabaho nasayaatin, dayay tituladin yo. Dayay iapal mo, tinasayaat. Nag-successful ko mati business na, hindi jay tituladin nyo, naalibtak dagamin, kas jay tituladin nyo. Ngam depende no di tao, di jay no ti apal iti nasaya at ti puso na nga tao agbalin a challenge nga iso ti mang pagbalin kanya na nga nasaya at ngam no dakes tinagyan ti puso ti tao no insecure di jay tao agbalin a dakes di jay apal. Nagipos ka kuma, nag-graduate mo ta anak mo, congratulations, feeling blessed. Kung nati insecure, 75 to, malatag grad na ita. Dakes ni Jeromwar, bat siya. Nasihaat ano makatrabahon to, dakes nga apal na yan. Tinakalakaan nga mari na, da kayo i-check yun ta puso yon. No ag-successful wano naragsak di ka arobang wano mapa-improve na di biyag na no makudkudot ta pusom dakes nga apalay ta. Ado ti kakas di nga tattao. Lakay kita anay baro di TV da 54 inches and tamo gumatang ti 60 inches. Bakit mabalin met dahil di TV pa ilaang apaya ne kita man ni kumare ti tao nga dakes ti apal na no agragsak ka nga apalan na masaksaktan. No agpangato ka no umangat di biyag mo ma-insecure matrig-trigger ti biyag na. Apaya nga ma-enrograg sa kisuna. Iso nga i-check mo ta puso apaya nga min. No nasaya at di apal mo, makipag-congratulate ka. Nag-graduate ko ma di anak na ka. Wow, congratulations. Wow, nagsaya atin. Day taa, ngam no dakes nga apal. Agsangit. Nay, baro di radyo da. Kita, mama, transistor la dati radyo tayo. Gumatang ta, mamut ti baro. Agpadpadan to mo lang nga duming-duming mabalin amin. Tidang-danggan nyo. Apay nga masapol, pay lang nga at da USB na taradyom. Apal, no daduma, amuyo ti apal, dakes nga apal, patayon na ti ragsak. Haang kapulos nga naragsak. Gumatang kalugan mo. Yes, amo ti apal pay nga tao, imbes nga di ka sa pulan na laeng, haan. Anya dayjay, adanayon na pasikat. Nakagatang ako, kita mo na yung aruba ni awan. Into nakagatang ka nga rudmat, Allah na yun, mangalak man na. Namoy ti patayon na ti ragsak ti dakes nga. Apaya gamin nga dati apal ti bagbaga tayo. Ngamin ko na ti umuna nga maibasa, no nagdengeg kayo mo ilaan. Nya ko na nalaman. When I pa, awang magayam sumungbat. Kunan natin yung muna nga maibasa, naglatakan, ti apal, ti jablo, tinangtad, ti patay, dito'y lubong, apal, inggit. Taapaya ti jablo nga rod, amo yung ni Lucifer ka fallen angel isuna. Pasurot ni Apo Jesus, soldado na. Ngam gapo ti pride na, kaya nati umapal, kayat nati agbalin a Diyos.
Apal, simrek, ti patay. Anya ti patay nga ibagbagana, dati matay tay amin haan. Ti patay nga agnanayon nga dayjay maisina tayo iti Dios iti rupan-rupa because of that pride dayjay apal na. Iso nga no managapal ka ti dakes, pasurot na kani mangrarabong. Managapal ka ti dakes sa balit yakin pasurot king ka. Nitsay ko na kon positive or negative. Apay gamin nga apal, dayjay or apal ti diablo, isot nang ted ti patay. Insina na tayon iti ayat ti Diyos. Han tayon nakadwa ti Diyos iti rupan-rupa. Ngem, daytoy ibanghelyo tayo nagmayat. Anya duang istorya. Babae, agpadpadara, 12 years nga agpadpadara, nagasto na aminen kwartana sa nikwana, ti pagpapaagas na ngem, ham mga naagasan imad adda. Kanakilinlet-let kadagiti tattao tanadamag na ni Apo Jesus. Kasla kumamagkan niya tayo ng agsakit ka. Warwarningan na kata doktor mo, nagpa-check up ka, nay medyo na nga to ta kolesterol mo, anlwadam, kunanak nagponsyon ta ka arrobam, anya ti basic principle na, adamot agas. Nay kita tayurik mo nagnato, anya ti basic principle na, adamot agas. Ginto no kwan nagasto maamin na ang awanan marigata na doktor agsurenderan anya ti papanam ada madamdamag nga nalaing iji San Antonio kun ada mangagas. O nabilag dayjay won. Mangyag kalati karurayan ngam di lana na 2,000 ti presyo na. Agbirok kan ti milagro. Dayjay babae, nagasto na amin ng inaramid na aming kabaulanan, agbiro kanti, may salaangan ti armas na, makita na ni Apo Jesus, anya ti kunana, masagid kulakit, di bado na. May san ti armas na, awan ti sanikwana, awan ti power nan, awan ti mabalin nan, dayjay laangan no masagid na, dayjay bado ni Apo Jesus, isulaangan ti namnaman na nga, umimbag. Kinaaramid akasta, imimbag, anya ti kunana ni Apo Jesus, anak ko, pinaimbag na kati pamatim. Pamati. Di dyan nga pamati nga awan ti reservation nan. Di dyan nga pamati nga puren nga nila ang Apo Isus ti focus mo nga makaammo ti biyag mo. Da tayo gamin no daduma ka. Adda pamati tayo nga mo ko. Adda pila reservation tayo. Adda sa nikuak. Adda adal ko. Adda position ko. Nabilagap. Napigsaak pay laeng. Iso nga di pamati no daduma, matagilag anta. Hantay mapadasan ngamin datay may salangalamok ti agperman kung hada ka mapantayon. Kadi di babae talaga awanan tinamnaman na. Ngam na aramid nga imimbag ka po ta buo day di pamati na. Sa balimot kini Jairo. Anya mo ni Jairo. Official isinaguga nangato kay nangasaon adda turayon na. Mabalin nang ipaagas di anak na, adda sa nikwana, ngam agnangabit kin patay, na isurrender matan. Kinapanmat ni Jairo kin ni Apo Jesus, anya ti kunana, nagparintumeng. Dahil babae ka, nagparintumeng, idibinirok ni Apo Jesus nga, oh, that's my cloud. Kunana ka, nagparintumeng, di babae, siya, kunana, nari na najibilag. Nimot Jairo, napan kin ni Apo Jesus, nagparintumeng, pangaasim, taumay mo ipatay ta imam kanya na baring agbyagpay. Ammo tayo ni Jairo, ammo na adda sa nikwana, adda power na, mabalin na nga ipaagas, ngam pinili na, tinapan kini Apo Jesus ta, awanen agnangabitan, matayon, agbugbugsutan, nakakita kayo agbugbugsot? Oh, nakakita kayo nagbugsutan? Ang kaya pinagkakita. Nga Jesus, apo di apong wedi. Umay tumo ni Apo Silin, Jesus, Maria Kinusay. Yan ang pangawag na diyan. Kisusan ko na diyan. Agbugbugsutan ngam napanlata. Idikuan ko na dan, hambong ataktaken na tayon di anak mo, hambong taktaken ti maestron, napanlata ni Apo Jesus, inya nadanon na ijay balay ni Jairo. Agdodongaw, agsasangit da. Hamuyo ti dongaw. Hamu adapay makamu agdongaw tataawanan. Awan sa mutan, tano dahiti adda nagminatay ito ka, timo ila dongaw dan ka.
Kung kunada mo ilaan, da siya samot ti dong awan. Kaya ayan may idi kayong kabisa da dong aw. Ay, manang aya, nay, balunam to, taidanon mo to kinkwana, posporo kin tabako. Ipauit na pala ta posporo kin tabako, nagado akararwad di langit, kas anong to pa nang iberbirok na si atano, agkakabaranggayan to, ti agyan di langit. Rinibribo, milyon na kararwa, kas ano ti pa nang iberbirok na tatabako. Ti pa'y problema, kaya pan napauitan ti tabako, kin kasapigongan sinjen nan to. Kano na po kaw natadalan, makapambay di langit. Kas diya mo ti dungaw ide, agdudungaw dan. Diya mo no, sino dagiti para dungaw dat to ide. Tatamutan moderno mo ti dungawan, piman, babaybayadan, nakalugan dat pick up. Di mat? No last night ka, digjay damata, nagsipot-sipot ka. Natay lang nga roden, nagsipot-sipot paila. Dahil mo ti dungaw tatan, nga dahi tayo agsangit. Ay apaw, nagnginan sa apay bayad dan. Dungaw, agdudungaw dan. Amo yung timbaga ni Apo Jesus. Anya ti umariwawaan nyo. Haan nga na tayo, maturog laang, dagay agdungdungaw, nagkakatawa dan. Na tayo dungdungawan da nga, idimbaga ni Apo Jesus, na tayo anya naganan, hangkay nga madanagan, maturog. Kung kunwari, dan sa mo alalitin na dataw. Lan sa mo tagapatik, dan sa mo alalitin na. Dahil niya ti kunana, nagkakatawa da, pinarwar na amin ida. Niya ti kunana, talitakum. Bumangon ka, babae, bumangon ka, bimangon nga nakigtot da aminan. Anya ti ibagbaga na kanya tayo dito kakabsat. Anya ti nalawag nga ipaay na kada tayo. Di mo na may basa ti apal, ti jablo, nang yag ti patay. Di mo na nga istorya di jay babae, di sakit na nga awanan tinamnama na agasan. Ni ginatayon nga anak ni Jairo nagbiag. Anya ti ibagbaga na ditoy, no addaan tayo ti pamati, agsubli, uray di patay nga injeg ti diablo, mabalin tayo nga mabbiag, mabalin tayo nga agungar, mabalin tayo nga agbiag anaragsak. Ngam adua ka da tayo tinatay, nagbibiyag. Si aapal ka, hindi nga ron, no mapapal ka ti dakes. Haang ka nga naragsak. Senior citizen kan, kas jay ko mama, ti kalawa ti dagak, inga pa'y lagkot-kot-kot ti mohon ngayal alis mo. Imbes nga agbiag ka nga naragsakan ta senior kan, makikumkumpit ka pa'y layi ka arubam. Senior citizen kan, ay apo, bakit ang kan, no, da nagipos ti bagda nga coach, kaya mumat. Nagsulit. Actually, ado kada tayo tinatay, apaya, no, aging inggit lat taday tabiyag mo, no, nasayaat nga inggit, nasayaat nga apal, good. Ngam, no, dakas nga apal, insecure, paila di puso, kasla ka mo, ilan na tay. Kanya ti masapol nga rod, pamati, agasan na, isugor ti kararag mo. Apo, agasan na, apaya, managapalat. Apo sa gidem tabado ni Apo Jesus, agasan na, apaya, natangsitak. At sakit tayo, Apo, agasan na. Di nga runtatan, di maudi nga kararag mo nga, Apo, amok nga kabailam, kung na di reading tayo, di na minsan nga aldaw, amok nga kabailam, agasan na. No natayon ta puso, munta sa bali, nagyan na ni Sudijay, dawatom ta pagbiyagan na. No adda pamatim kin ni Apo Jesus, mabalin tayo nga agsubli, nga agbiag, addaan ragsak. No agbalay kita kadwam, tinaragsak nga tao, makipagragsak, haan nga ma-insecure. Dadatay lang nga Pilipino ti, crab mentality, awan ti kastad ta sa bali, apuli, datay laeng. Iso nga agpangato, iso na igutad mo mat. Na nagbalay, gi-insecure ka mat, nagpatader ti istor na, agistor ka mat, nagpadpada kayo na isa nga, nagsango amis mo, apal mo karod. Sa kanto chis-chismisin, nagninalako na. Di pa ilang mabrok. Hindi niya nga rod, di niya nga. No natay, di niya puso, mabalin nga pagungarin ni Apo Jesus.
Mabalin tayo nga agsubli si bibiyag. Anya ti agsubli nga na si bibiyag. No agbalay gini kabsat mo, magipagbalay gi ka. No na ang angat ti biyag mo, dagita pamilyam, dagita kakabsat mo, tulungan mo't ida nga umangat. Nagmadiman nga, dengdenggen daytay, adda umangat nga maysa, di maysa pamilya ka, all the rest ka, imbes nga matulungan ka, magundawayan pa'y. Madamang kasi nga istorya nga nagdaduma ka, dahil nga to, ala di expectarim kumapa, isupay mo tinakaadal, father. Gapot awan naganak min, awan amuda, di da mo maawatan, ay makaammo nga min ta ayan tititulo, ay piman ag-agumot, anya mo dayta. Nagsaki matan. Katinay, nabiyag nga puso, nabiyag nga tao, no agbalay gi, pamilyam, kaarubam, katrabawam, makipagragragsak ka. Ngam na di jay pusom ka, agbalay gi ka makinkinit. No di pusom ka, agbalay gi nga may saka, uno o mga tibiyag na ka, masaksaktan ka, ay dead. Natay a puso. Awan sir bina pusohan na mo agayat sugor nga inggi imot. Anna kayat agparabor dayta apay adam ambisyonan na nga tuunay. Anna kayat ti agpakumbaba apaya ipagarup na nga tuunay. Kuno natay dayta nga puso anya ti aramidan tayo kuno ni Apo Jesus ken ni Jairo. Paunagam ta pammatim. No maunag ti pammatim rumwar ti biag agbiag ta pusom. No, umunag nga pamatim kini Apo Jesus, agbalin nga nabiyag ti relasyon. Alam mo lang dito, agasawa ko ma. Sa galit. Yung orte, dawatam kini Apo Jesus, Apo, agasam ti pusok, apaya, agpungpungtot. Apo, agasan na, kapaya, agsaksakitak. Agpakumbaba ka king kuha na, di maudi lang nga rodin nga, lamok nga agperma, may salaangan ka, di ko mati, pamati tayo. Apo, mariri na kumaab-aba ka, agasam ti pusok, tap na hanga umapapal, haan nga, agimulmula ti sakit tinakam. Apo, agasan naktap no, agbiyaga. Di ti bagbagan ni Apo Jesus kanya tayo. Ngam no, ti mga abak kanya tayo, di kunanan, ti apal ti jablo, so nga naman nag-aapal ka, pasurot na kati, jak amaw, mangrarabong. No nasakit di puso nga da umimprove nga agin awa kapsa mo, ay i-check mo lang. Matay da ta puson, oray nga tano, ingge lamot ka kada, ingge rawot no, ingge lumag ka kada, ingge dakkel mo no, natay di jay puso, paagasam kin ni Apo Jesus isugarod niti kunana datoy nauneg a pamati. Dayjay apal ti jablo inabak ti duwa nga istorya tayo di babae nauneg a pamati. Ni Jairo nauneg a pamati. Kaya na nga sa uwan no nakadikit tayo kin ni Apo Jesus kabailam ti agragsak. Kabailam ti may tumulong kin ni kabsa mo. No na nabiyag di pusom kabailam ti agayat. Kabailam ti mamakawan. Kabailam ti agpakumbaba. Uray pa nga tanong niya ter aramidan da king kano nabiyag da pusom gaputad da ng uneg apamatin kabailam tulatta nga ragpaten da gito nga tartari gagayan tayo itinagan ni Apo Jesus ala kakabsat mayatmat nga pagpampanunutan tayo anya tay kadimet natayen agsaksakit agnangabitan wenno mabalin pa nga pagungaren may samot timbaga na pamati may samot ti inarmas dadto ti ebanghelyo tayo pamati.